Bienvenidos todos, hoy es viernes y eso significa que tenemos un talento invitado. El día de hoy nos acompaña una cantante profesional originaria de Puebla que interpreta música regional y hasta canta canciones en náhuatl. Esta increíble cantante nos viene a mostrar su talento. Su nombre es Ana Santamaría. Y si quieres escucharla, entonces súbele, que esto es Soundcheck. Hacia noches de travesura. Hola, ¿qué tal? Soy Ana Santamaría, tengo 30 años y vivo en Tlacolula, Oaxaca. Mi gusto por la música nació desde pequeña en realidad, cuando escuchaba las canciones de mi abuelito, las canciones de mi papá. Una de mis canciones favoritas y que empecé a cantar yo desde muchísimo tiempo fue la primera canción que escuché de Pedro Infante, 100 años. Pasaste a mi lado con gran indiferencia. ¿Cómo me inspiro para cantar? Es bastante fácil, en realidad yo nada más necesito cualquier cosa para empezar a cantar, desde escuchar a gente alegre, escuchar una banda cantando, un mariachi, ver un caballo, cualquier cosa. El amor de tu vida. Estoy ahorita trabajando con una canción, en realidad es una canción bastante tradicional y se puede poner en la lista de las canciones tradicionales rituales. Tía, que compañeros te payano, ti María, que moyegualos, que paltonas en Santa María, Guadalupe, que mantía para ni mo sombrero quistía, que mantía para que mampe guatitle papá, que guacanani mis camagüía, más que cual ni motata, tía, que compañeros te payano, ti María, que moyegualos, que paltonas en Santa María, Guadalupe. Muchas gracias, Ana, por compartirnos un poco de tu trayectoria y tu amor por la música. Recuerden que si quieren aparecer en alguno de nuestros programas, solo tienen que contactarnos en nuestras redes sociales. No se olviden de dejarnos un comentario y no se pierdan el próximo video. Yo soy Sofía y esto fue Soundcheck.